Bayap song ang norok ni takuk Andrew Deborma dinang norok no omahai loy hamyarok ni kokno sawi khenarnai tai abohai loy hamyarok no yakarnani shepni kokno bo sanai tamni hinba abohai loy sitrarok chini thani tongkhanke jeng laibo success wngkhe manya tai chini brain teruk useless wngnai aboni bagui norok o video no puilani simi paithak jora kaham khe nai tongdi haikhe norok taibo kaham khe bujui mannai Bayap song jeng omahai natural bad habits rogo belaikhano addiction wngwi tongo eba hamya loi rogo addiction wnggo aboni bagui jeng chini samung rogo focus rwui manya bebagono useless wngwi tongo pheba abohai loi rokno jeng yakarnani nangnai hayakhe jeng langmao mungsapano khlai manya tamo loi rokno jeng yakarnani nangnai Number 1 dukhuno focus ta khlaidi tongthok tongnani chaitokdi pheba kwbangko borokrokno jora hamyao eba dukhuni jorao dukhuno mangno focus khlaio sakno kapal hamya hinai eba dusi rwui tongo baksaba dukhuni jorao sakno teibo kostoryo yagrokrao jeng baksa borokno omohairok nugo mungsasak problem no tui belai dukhu nangkangke sakno suicide khlai thimani pheba borokni langmao sakno chikon khlai wan sukmani tai abo hairok mani abo belaikeno chaya kubui kok wngkha borokni langma wngwi dukhuni jora phainai no eba baksa borokni langmao dukhu taisa kwbang wngwi mano tamokhe dukhuni jorao dukhuno focus ta khlaidi tongthokno rotukdi dukhuni jorao saijung ta tongdi tamni hinba saijung tongkhe dukhurok chini sakao kwplai wnggo nung dukhuni jorao nini bayap rok bai tongdi beraidi eba nini family ni borok rok bai time spend khlaidi nini bayap kaham rokno nini dukhuni korokno share khlaidi haike nung teruk solve wngwi thangnai Number 2 jorano magnata khlaidi jeburphano sakno biji tonidi kaisa kogo sajakma hai rang kama khangke taisa rangno ajiwi kifili mano pheba jora kama khangke a jorano taisa kifili manya pheba 80% borok rokno tabukbo jorano damriya time waste khlai tongo baksaba salphaike TV mobile rogo simi time waste khlaio borok status rinani Facebook nainani social media o habui haino nangno ye video nainani abo hairogo belaikeno addiction wngwi tongo haipano ang norokno omahai saya social media rokno tanaidi hinai norok social media rokno naidi haipano jorano save khlaiye naidi hinai ang norokno sao abo kisa misa time pass khlaiyawe jora kolok time waste khlai tongmani abo chaya tamokhe jorano magnata khlaidi nung jephurphano sakno biji tonidi langmao success ni uklogo hard work se tongnani nango nung mobile computer tongmani bisingteibo kwbangma nangmani samungrok khlai mano Number 3 hamya video naimani loi sitrano mathakdi je video rokno nai nung motivate wngya nono hamya lamao tlangnai abo hai video rokno nung tanaidi je video nini sex rokno increase khlaio amo hai video rok naimani loi tangdi nung hai hini sawi mano omono ani bagi last time ang omoni porewo tai omo hai video nailiya hinai phiaba abo hai kok sawi phano nini muchungma pathak nung web series naikhanke eba porn video naikhanke eba adult video rokno naikhanke nini bkha omo hai si sasunai ihi just tai waisa last time nainai hinai pheba nini maino omo hai ke smai tangdi ang web series porn video adult video rokno tata bye khlainai hinai tamni hinba amo hai video rok borokno butwa simise snambo tai self control rokno btharei rewo Number 4 nesata khlaidi ang je nesani kokno sawi tongo chamung nung mung sitra pheknai manui juar thungjaknai abo hai jotoni kokno no saw tamni hinba nesa khlaimani loi wngmani wngkha life no success khlai manya borok sakni samung rokno mathagui no paikha je borok rok nesa khlaio borok life o kusuknani no mathagui rikha tumungno nungbo abo hai nesa khlaine rokni bisingo khoroksa wngwi tongkhe tinini bisingo no yakari redi bkha tongkha ke yakari manyangya yakari mano hake tinini bagai asukno bayap song tinini siminorobo abo hai loi sitra rokno ta khlaidi tei mathagdi hake norok life success wngwi manai tei salbruno biji tongwi samung hard work khlaidi
Bayapsong tinin video no bahai ingjak norok abo comment khlai sanan bota pokdi tai sajagui tongha ke norok like share khlai di je katal phai tongnarok ani channel no subscribe khlai na di haike bwskango norok tebo motivation te story video rok no mannai norok jotono kaham kwrwng no tongni hambai।